Sa pasada kan mga bareta. Pag-obserbar kan Energy Conservation Week, masikad na sa maabot na simana. Sa pag-andam sa subuot na krisis sa enerhiya na mangyayari ngunya na taon na makausanin inkumbensya sa mga namamanuaan, pigbungsod ni Alcalde John Bongat ang Executive Order No. 2015-007 o an obserbasyon kan Energy Conservation Week sa syudad. Katuyuhan kan obserbasyon na pag-anduyog kan lambang mga namamanuaan sa pagtitipid nin enerhiya o kuryente. Ang katuyuhan po talaga kang City of Naga Power Commission, number 1, magkaigwa po ng multi-sectoral group na iyo po ang matumar parte sa mga bagay-bagay na pigdalaogan na mga kalakawan kang kasuray ko to. The only distribution utility operating within the City of Naga. Magkaigwa po ng community engagement, decision making sa loob ng Kasorego 2 para po magkaigwa man ng higher level of transparency sa senda pong mga kalakawan. Sigun pa ka Alcalde Bongat, sa lado kan syudad, pinagsugo niya ang pagribay kan mga sodium bulbs na mas makonsumo sa enerhiya pasiring sa mas matipid na LED lights. Ang mga opisina ipapadagos ang pagbawas nin konsumo nin kuryente sa paagi nin pagtaon nin oras sana sa paggamit kan mga air conditioning units. Sa entrevista man kay Melvin Del Puerto kang Local Power Commission, sa iyang pigbiklad ang posibleng kakaluwasan kan inaapod na energy crisis sa syudad kung an kadaklan da masunod sa obserbasyon na ini. Ang ini pong proyekto tango niyan ining Energy Power Conservation Week. This is the very first time sa enterong Pilipinas na ang LGU, lalo na City of Naga, nagkaigwa ng leadership na magkaigwa kani na mag-launch kaning Energy Conservation Week. Tanganing magkaigwang awareness ang mga tao bako lang sa Naga kundi sa enterong nasyon na mag-conserbar kan kuryente. Tangon niya ng March, sabi ko nga ni Kasubago na ang Malampaya na almost 25% kan Luzon grid ma-shutdown niya, ma-maintenance, makulang ang Luzon grid kaya magkaigwa kitang rotational brownout sa enterong Luzon. Kundi kita ma-conserve energy, mangyayari ini. Kundi ngunya kung ma-conserve nin energy ang mga konsumidores punan sa Naga, di mababawasan ang inaapod na rotational brownouts. Taan demand dahil may taas, ang supply yung mangyararaytan lalo nagbaba tapag shutdown nga ni Kamalampaya. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Pagsumpa sa katungdan kan mga na-promote na empleyado kan syudad, ginibo kan Lunes. Para sa indang dedikasyon asin marhay na serbisyo sa lokal na gobyerno ni Naga, magkakapirang empleyado ang ginawadan nin promotion. 17 empleyado ang pigpasumpa ni Alcalde Bongat kan Lunes para pagtibayon ang sa indang promosyon sa mas halangkaw na katungdan asin bilang mga permanenteng empleyado kan syudad. Para sa Nagangunya News, John Breeze. Mga Nagyenyo, maugmang nakisumaro sa tagbo sa Puso kan Bicol. Naging simple asin maugma ang pagbukas kan selebrasyon kan National Arts Month ngunyan na taon. Imbes ribbon cutting ang ginibo, pagpukpok kan koron ang naging simbolo na pinanginota ni Alcalde John Bongat kaiba si Mr. Alan Riondanga asin si Dr. Roland Tolentino na iyo ang Dean kan UP Diliman Mass Communication College asin sa roman na miyembro kan manunuri ng pelikulang Pilipino. Sa programa kabale sa nagpartisipar ang University of Nueva Cáceres Marching Band asin ang Camisur National High School Dance Soup asin si Miss Hazel Ann Clidera. Pagkatapos kan opening ceremony, nagsunod ang sarong lecture na manungod sa visual art asin ngunyan padagos na ginigibo ang painting workshop na pigpadrinuhan kan Salingoy Art Group. At siya nabanggi magkakaigwa ng short film showing digdi sa Plaza 15 Materes na pinapadrinuhan kan Ateneo de Naga University na kung sa inyaon dyan si Sir Tito Valiente na suruman na miyembro kan manunuri ng pelikulang Pilipino.
Kan suugma man aldaw kan Biyernes sa ikaduwang aldaw sa pagselebrar kay National Arts Month ngunyan na taon, nagkaigwa man in lecture and workshop on photography na pagpadrinuhan kan Oragon Photographers Association na kung sain ang mga partisipantes ang mga estudyante high school and elementary digdi sa laog kan syudad. Asin pag-abot man kan hapon nagkaigwa ning istoryang suanoy launching na sungsain kabali dyan ang libro ni Konsehal Greg Abunal. Asin kasuod man banggi ginibo man ang sarong konsyerto kang gabos na Bicolano artist sa Plaza 15 Martires. Ngunya na aldaw kan Sabado at siya nabanggi gigibuhon ang culminating activity o literary concert digdi manggiraray sa Plaza 15 Martires na kung sain kaibahan ta at siya nabanggi ang Camarines Sur National High School Dance Troupe, ang Naga City Hall Choral, Naga Central School 1 Rondalia, asin ang Bicol State College of Applied Sciences and Technology Choir. Kaya iniimbitaran gabos na magpasiring asin mag-ugma kita gabos sa Plaza 15 Martires para sa rong konsyerto sa pagtatapos kang pagselebrar ka National Arts Month ngunyan na taon. Para sa Naga Ngunyan News, Jeff Achas. Selebrasyon kan Fire Prevention Month, kasado na. Sa paglaog kan bulan na Marso, maaantisiparan na naman ang mga aktibidad sa pag-obserbar kang Fire Prevention Month digdi sa syudad ni Naga. Formal na nagpaabot kan suudma sa City Mayor's Office as nagpresentar kay Alcalde John Bongat si Naga City Fire Marshal Alberto Di Baguio kan sa iyang mga plano sa syudad manungod sa nasabing aktibidad. Starting March 1, we have this kick-off ceremony. That is the opening of our Fire Prevention Month activity. Si primerong aldaw, iyo itong si Mass, tigdi sa Immaculate Conception. After ito, at around 6:30 in the morning, sundong 7:30. After that, igo kitang fun walk. Si fun walk ta pasiring sa Plaza Quezon. So, paabot sa Plaza Quezon, igo kitang short program. Of course, matao kita ki commendation, appreciation kan sa tuyang stakeholders, kabali na duman sa tuyang volunteer fire brigade. Si pagsuporta kan sa tuyang bako lang si during Fire Prevention Month. So year-round activities. Nahiling ko man digdi sa Naga ang suporta kan sa tuyang stakeholders, si sa tuyang local government units, full support nahiling ko talaga. Sigun kay De Baguio, ang bulan na Marso ay yuan may halangkaw na kasunin kasulo sa nasyon. Kaya sa iyang pigpapagirumdom ang publiko na maging maingat para makaiwas sa sulo bako sana sa bulan na ini kundi sa bilog na taon. Ninhuli ka ini, parte kan sa indang aktibidad para sa Fire Prevention Month ang bandilyo sa kada barangay digdi sa Naga. Arcade, igwa kitang tigapod na bandilyo sa barangay. So, bali si bandilyo, mapagirumdum kan sa tuyang dapat ingatan. So, sa tuyang pag-iingat kan sa tuyang pagsadiri. Na, anyway, base kaya sa statistics, ang kasulo kaya kahit ito, mas dako lang nangyayari during the month of March. Painot kaya mainit. Pero bako ito ang rasunta na kita, maingat kita para lang sa bulan kang Marso. Dapat kabilugan. So sabi nga ni, we have to consider the whole year is a fire prevention. Parte man kan aktibidad ngunya na bulan ang sarong drawing as in essay writing contest na papadrinohan kang Bureau of Fire Protection of BFP sa Marso 6. Ini eksklusibo para sa mga estudyante digdi sa syudad ni Naga. Para sa mga kahaputan manungod digdi asin sa iba pang nasabing aktibidad kan BFP, pwede sindang dumanan sa indang opisina haranisa na sa Naga City Hall, J. Miranda Avenue, Barangay Concepcion, Pequeña. Ang Fire Prevention Month ngunya na taon may tema na kaligtasan sa sunog, alamin, gawin at isapuso natin. Para sa Naga Ngunyan News, John Breeze. Mga opisyales kan syudad ning Naga sa probinsya kan Cebu, bisita kan Naga digdi sa Bicol.
Nagbisita as informal na nag-courtesy call kan suudma sa Naga City Hall and Business Permit and Licensing Office team kan lokal na gobyerno kan Naga kan probinsya nin Cebu para sa saindang lakbay-aral. Sindahali sa manlain-lain na opisina asin nagpadigdi para makakuanin ideya sa saindang pagmaneharman kan saindang programa sa business renewal asin licensing. Sigun ki Ruth Rowena Alinsunorin, Executive Assistant for Special Projects, napili nindaan na ganin huli sa dakol na kaining naresibing pagbisto manungod sa marhay na paggugobyerno, lalo na pag-abot sa business licensing sa paagi kan Business One-Stop Shop. City of Naga is right now beefing up all its systems, its structures. It's streamlining all the processes, the procedures of the city government. So right now, the mayor is really hands-on, looking into all the systems and how they can be improved. One of which is the fine-tuning the business permit and licensing office. So when we were researching on which city or which LGU all over the country we can benchmark from, the first LGU that came into our mind was the city of Naga or Naga City. So looking into your track record, the long line of achievements and very exemplary processes and systems. So we wrote that request and Mayor said naman yes. So right now the team has a very good interaction with the mayor. We know that we have a lot to pick up from. We know it's a tall order to get where Naga City is, but we know with Naga City as a model, as a champion, why not? The city of Naga can do it as well. Sindama naglalaom na makabuo nin agreement para maging formal ng Twin City ang duwang Naga. From our talk with the mayor and the rest of his team, we have learned so much. As you've said, Naga City in Bicol has a lot of is multi-awarded, has a lot of achievements, and we have the same name. We're Naga from Cebu, and we hope that we could explore the option of maybe securing an agreement as a twin city or a sisterhood agreement so that we could learn the best practices of Naga. Sigun kay Attorney Chong, naging maugma asin produktibo ang sa indang pagtinir sa syudad, ninhuli sa marhay na pag-asikaso sa inda kan lokal na gobyerno. Sinda mapasiring man sa Legazpi para sa nasabing programa asin mabalik ng Cebu pagkatapos. Para sa Naga Ngunya News, John Breeze.